Eqqartorsuutsiarneq aqqaneq tikilluaritsi. Qeqertarsuatsiaat timaat nunarsuarmi ujaqqanik assigiinngitsunik ujaqarfigami. Tassami ujaqarfiat annerpaatarivaat. Ujaqqanik silisisarfik ippassaq takornariaratsigu alutorsarnikuunerput pisiniaqqilaartoq. Aap, rubin. Immaqa rubin. Illimmi apeqqutaaginnarput soorlu kusaginerinerlugu. Aallakaatitami Qeqertarsuatsiaani ujaqqerivik pulaartussanngorparput. Ujaqqerivimmi maani aalajangersimasumik ataatsimik sulisoqarpoq, taannalu ateqarpoq Pele Efraimsen. Atu Pele Efraimsen paasissarsiorfigilaariartigu. Maani tikikkama aatsaat ujaaq soqutigisarilerpara soorlu immaqa 2006, 7, 8 ingerlanerani. Soqutaanerpaanngorpoq paasivara ujaaq aamma eqqumiitsuliortut allatullu inuussutissarsiutigineqarsinnaasoq Kalaallit Nunaanni. Ilami ujaaq nalitugoq Kalaallit Nunaanni aamma iluaqutissaagut sumiginnarneqarsinnaanngitsoq soqutiginnittunut. Nuummiit Qeqertarsuatsiaanut imaatigut angallavigalugu 180 kilometerit missarluinnaaniittoq. 180-it missaannik innuttaqartoq tikitassaavoq. Aalisarneq inuussutissarsiutaavoq pingaarnerpaaq. Qalipaataa allanngortarpoq. Qeqertarsuatsiaalli ujaqarfissuuvoq. Qeqertarsuatsiaat 1754-imi tunngavilerneqartoq, 1750-ikkut missaanni aalisartoqarfissuusinnarluni kingorna unikaallappoq. 1900-kkulli aallartinneranni aalisartoqarfissuanngoqqissimalluni. Qeqertarsuatsiaalli aamma allarluinnarmik soqutiginaateqarpoq. Kuulti manngertornisarami. Taava aajukua imigitsiminngaanniit aajuna kuulteerartaa. Tassami erlinnartunik nalituunillu ujaqarpoq. Qeqertarsuatsiaani ujaqqeritooq Pele Efraimsen Qaqortumi 1961-imi inunngortoq Alluitsup paani peroriartorpoq. Pele Efraimsen kilisaammi avataasiortareerluni Qeqertarsuatsiaanut 1990-imi nuuppoq. Kinguaaqalereeramilu nunassissimalluni. Ujaqqerivik Nuuk Kommunianit aggustimi 1999-imi tiguneqarpoq sunngiffimmi sammisassaqartitsivittut atorneqarluni. Kommunit 2009-mi kattummata Kommuneqarfik Sermersuumit ujaqqerivik tamakkiisumik ingerlanneqalerpoq. Ujaqqat kusanartut naammassinissaat tikillugit maani suliarineqarsinnaapput. Ujarak tikigaangami imaatortarpoq, ujaraannaagut, tassami ujaraagut. Taava naammassiartornera malillugu eqqumiilliartornera, qalipaataa tigiartornera, allanngoriartornerani ujarak kusatsittarami kusanartorsuanngorluni. Qalipaatit assigiinngitsunik imaateqartarami. Qalipaateqarami ujarak nuannersuuvoq soqutigisaralugu. Aamma soqutiginerup soqutaanngilaq. Kisianni imaattoq. Suliffeqaraanniliinnik saniatigooralugu iluaqaaq. Ima eqqumiitsuliortuut allat taamaattarput. Kisianni tupilaliorneq ajorpugut, iniissaliortarpugut kisimi. Ullumikkut Nuumminngaanniit soorlu allat, illoqarfiini allanut tupilak eqqumiitsuliortunik inuussutaavoq. Uanga maani ujarak eqqumiitsuliarisarparput. Qeqertarsuatsiaat ungasinngisaanni ujaqarfiit ikinngillat. Kujataatungaani kangiatungaanilu siumugassaallutik. Rubinit soqutigineqarnerat ersereerpoq. Piiaavimmimi aappaluttumi LNS Greenland A/S akuersissuteqartut rubininik piiaapput. Tamanna sioqqullugu akiliisinnaajunnaarnermik eqqorneqartup TNGG-p True North Gems Greenland A/S-ip rubinisiorfimmut aappaluttumut atuisinnaanermut akuersissutaa LNS Greenlandimut 2016-imi tunniunneqarpoq. Tamatuma kingorna TNGG-mit atortut ujaqqerivimmut tassa nunaqarfimmiunut tunniunneqarput. Rubineqarfiit ilaat aappaluttoq Qeqertarsuatsiaaniit toqqaannarlugu 18 kilometerit missiliorlugit isorartutigaaq. Ujagaqarfiusinnaasut ilaat allattuaatigineqalereerput, aammali ujaqqanik katersisartut Qeqertarsuatsiaat eqqaanni nunani tikikkuminaassinnaagaluartunik katersiartorsinnaasarput. Ujaqqanimmi soqutigisaqartuussagaanni pussukkumiarnartut kisimik suliassaanngillat. Ujaqqanimmi ujaasisarneq katersisarnerlu oqittuinnaassanngilaq. Kaasiniaraangat inissarpiaani ikkuteqqaarniartarparput soorlu una peeriassagikku uuma ujaqqap ipai nassaariniaqqaartarparput. Taava nassaarigaangatsigit, ilimagigaangatsigit periarfissalik, taava tassa peeriartarparput. Naa, kaattuunnginnissaq pisariaqartaqi. Manna Qeqertarsuatsiaat qeqertaavoq. Taavalu aatsaat ujaqqanik katersissagitta. Angallammik nunavimmukaqqaarluta. Tupit, nerisassat, atortussat kaatat, inuuniarnermut atortorissaarutit atorlugit nunavimmukartarpugut. Tamaanga arlaannik timitsinnut taava tuperluta allatulli. Taava tassa ulloq naavillugu ujaqqanik ujaasisarpugut aamma nuna isiginnaavillugu ujarlugu. Ilaanni ullorpagaalugit atortarparput imaat ujaraq pitsaasut angerlaaniarlugu. Taava ujarattarluaraangat nammaarluta oqimaangaatsiaqisi ammukaatarparput sissamut. Ilaannimi 10 kilometer sinnerlugu timmukartarpugut ujaraq pitsaaneq ujarlugu. Taava tassa aamma angerlaatarparput ujaraq. Taamaangaallugu pilattorlugu aserortertarparput. Taava silillugu Kalaallit Nunaanni nunaqalissinni sanaaq. Taanna nuannernerpaajami. Ima. Ujaranniartarpugut naalliupperaangaatsiarluta. Ilaanni timigut artikkingaatsiarlugit artikkerlugit imaatertarpugut. Nammaartarpugut kiilorpagaalugit imaaterluta. Ajorneq ajorpoq, kingunera nuannertaqaaq. Qeqertarsuatsiaat nammineerluni tassa taanna ujarattarpiaa. Qeqertarsuatsiaat maani ujarattara. Taava aajuku ujuku soorlu Qeqertarsuatsiaat eqqaat ujaraa, Nuumminngaanniit Qeqertarsuatsiaat tungaanut ujaqqat. Ujarapparpassuaqarsimavoq maani. Pinnersaasiassat pingaarnerit Kalaallit Nunaata ujaraa maaniipput. Makkua atortorissaarutit tassa imaatertarput. Maskiina aajuna, facetmaskiinaq. Silisiniaraangat facetmaskiinamik ujaraq nassaariniartarparput isikkissaa. Aamma sumut qinngerneri atanersut seqinermut. Soorlu ujaraq takugutsigu uuminnga silisiniarluta. Seqineq iserpoq aneqqitsissaagami uumi iluani isiginermini. Soorlu aalanertsinni imaatertussaagami. Qinngualisissaagami inummut. Tassa taama ujarak sananiartarparput. Ujaqqerivik Nuuk Kommunianit aggustimi 1999-imi tiguneqarpoq sunngiffimmi sammisassaqartitsivittut atorneqarluni. Nunatsinni ujaqqeritoorpassuaqarpoq. Nunaqarfimmilu maani ujaqqerinissamut soqutiginnittut periarfissaqartuaannaraluarput. Nakkutilliisoqartarpoq ullormi 6 tiimit. Taava pikkorissarnikkut maskiinanut atorsinnaagamikkit. Ajoraluartumik kisianni atorluarneqanngilaq. Periarfissagissuugaluarpoq. Ilitsersorneqarsinnaavoq nakkutilliisuminngaanniit qanoruna maskiinap atornissaanut. Qeqertarsuatsiaat eqqaat ujararpassuaqarpoq taava. Maani sanalutikkaangama maani ujaq sanaarisartagaat maani imaatertarpakka. Tuniniartarpakka. Sissiikami aamma maani illumi sumiluunniit. Rubin. Piilillu ujaqqeriviup avammut nittarsaannissaa pingaartitaraa. Tassa ujaqqeriviup nittartertuaannartarpara inunnut kikkunnut tamanut. Taava sarfaq ittoqaraangat, sarfaq ittoq talittarama maani. Taava sarfaq ittumik tuniniaasarpunga. Aamma inuit allat tikittut angallatinik ornillugit maanga takornariartittarpakka. Tassa taanna kisimi pivara. Nittarsigaqanngilanga allatulli ima atortorissaarutigeqaraluarluta. Nittarsigaqanngilanga pitsaanerpaanngorniarneq taamatut. Taamaasiumaarpunga ujaraarluariarima. Taamatut tassa. Nittarsaanissara nuannarisaqaara nunani allamiunut. Taava kisianni tassa inikinaliin maani isertittarpara kinannguugaluarpat, kinarsuugaluarpalluunniit uangaana eqqumiitsuliortoq tunisassiortoq. Tamakkunatulli pivunga ilaa. Nittarsaatarpara manna iluaqutigisarlugulu. Iluaqutigiuaannavippara. Juuna, maani sulerivit? Angallassilluta maannaassagatta inunnik Nuuk Water Taxi aqqutigalugu. Taava ullumikkut utissuugut Nuummi. Maaniuna susutit? Ujaqqanik silisisarfik. Ippassaq takornariaratsigu alutorsarnikuunerput pisiniaqqilaartugut. Pisivit? Kina pitsippiuk? Meeqqakka, ippassaq aappara pitsikkakku, ullumikkut meeqqakka. Piilip suliai qanoq ippat? Kusanaqaat, aatsaat taamaattunik takuvugut uagut isinnik. Aap, Rubin. Ima Rubin. Illimmi apeqqutaaginnarpugut soorlu kusaginerinarlugu. Arlaat. Ajuququtaarnerumaannga. Inigisassanngora sianigalugu. Inuusaralu. Ai. Tassa uku pisiassut. Aap, aap, aap. Nuannissaaq. Uumma qanoq maqaasinartigissaarnikuuvoq. Ja. Qujanaq. Isiu. Ja. Aap. Una ujarak Qeqertarsuatsiaat eqqaani ujarattaavoq. Rubineqarpoq, rubinitaqarpoq. Pavaninngaatsiaq ujarattarineqarnikuuvoq nunami angalaarluni. Taamatut. Aatsaat nunami angalaaqqaarluta nassaarisarparput taanna ujarak. Assigiinngitsunik una sanasarparput ujarak. Ujamik nooqqutiliaralugu. Taamatut uumatiliaralugu. Allaajuaannartuuvoq una ujarak. Eqqumeeqqutaa tassa. Iffiat taniisiviit, tiiterfiit makku ilisiviit soorlu ima ittuupput aamma. Ukua ujaqqat aamma soorlu tiiterfiit ilisivianut imaaterpara. Aamma sananeqartarpoq naneriiserfiliaralugit, naneriit taamatut. Uanga nammineq oqassiguma ujaratigigaangatsigit imaaterpoq. Nuannequtigilluinnarami ujarak Takusatsikkiartortarami soorlu aana rubini. Nuanneqitigiuara naammassiartornera, naammassilluni suliarujussuaq soorlu aallaqqaataaninngaanniit maanngaanniit aallaritta, timmukarluta ujaranniarluta, ujarlugu, ujarlugu, nassaaralugu angerlaallugu, pilattorlugu allatullu naammassinera tassa nuanneqitaa taamaattoq. Ja, soorunami suna suliaq nuannersunngortarpoq. Taamatorpiaq. Allamik. Siullermarninngaanniit naammassinissaata tungaanut ujarak qalipaatissanik tigiartoraangami soorlu oqartarpoq kalaallisuuliortartut imasiorpara. Taava aamma taamatungajak eqqarsartaqarsinnaavoq siullermerni aallartut taamatut naanissaata tungaanut, qillerissinissaata tungaanut naammassinissaa. Taanna nuannernerpaasarpoq. Pele Efraimsen ujaqqerivimmiinngikkaangami ilaasartaat Sarfaittuk tikikkaangat talittarfimmi ujaraarniartarpoq. Eqqarsaatigalugu una siullermik ima akeqartippaa 3 kroner 50 øre grammimut. Taava kiiluugaangami ujarangaatsiakasigaangami nalitsinngaatsiartarpoq. Kisianni uanga nammineerlunga sanagikku nalitinnerulersissinnaavat. Kisianni taamatut tuniniaaveqartuugut soorlu ujarak gramminngorlugu tunillugu. Soorlu Nuummi takornariaqarfissuuvoq, Nuuk ujaqqeritooqarfissuuvoq. Taava ila niuertarfittut allatulli tunitsiveqarsinnaagutta taava illersorneqalissuugut. Illersorneqanngilagut aqqusinermik tuniniaasartilluta. Qanorluunniit illersorfissaqanngilaq. Ilaqaalup Kalaallit Nunaanni ujamik nooqutiliaasartakkakka takusarpai, taava pisisarput. Soorlu ilaqarami ujaqqat timimut iluaqutissat. Tassa ujaraq pinngortitaavoq nakorsaatissatut sanaareerluni. Ima soorlu naasoq pinngortitaavoq inuttut atugassatsinnut iluaqutissamik. Aamma ujaraq taamaappoq. Nunatsinnilu ujaqqerisarnerup soqutigineqartuaannarnissaa minnerunngitsumillu nunaqarfimmi maani ineriartortinneqarnissaa Pele Efraimsenip neriuutigaa. Ullut tamaasa neriunnerusarpoq. Soorlu atortoqassaateqaleriarit sanasissaagut pinngitsoornata. Taava immaqa iluaqutaasaqaaq maani soorlu ullumikkut naamassakka ullut ilaat saqqummiuttaleritsigit immaqa takornarissanut ammarnerussuugut. Neriuuneq tassami Kalaallit Nunaanni taava ujaraa. Taamatut soorlu ujamik nooqutittut atorneqartuugaluaruni tassami. Neriunarpoq akuerineqarsinnaavoq. Ikioqatigiittuugutta allatut soorlu aalisartut ikioqatigiittarput. Taava qaffakkiartortarput. Aamma maani nunatsinni ujaraq tunngavigalugu taama pigutta. Aamma qaffakkiartorfissaqarpugut nakkarfissaqarata.